Le, awle, hi vawisun tarik 28 October 2025 a nih a. PKNP conference ding le inzawmin EFCI Huonveng local in maw. Vawisun tlangsin heng rawt a hi. Muk deuin khawmpuia hung dinghai khawm ei lo hang welcome le cheu a nih, a muk nasa ding a nih. Ei hung suklang pei ding a nih. Tutum tha bo maw. Tutum lo ṭhung mei mei hai khawm kha ei hung flash vawng ding a nih. A lo ṭhunghai kha chu danger hle ding a nih. Hi taka ṭhunghai hi maw. Taima bek bek lo hai kha ang khan ni a. A sawl bek bek khawm an ni naw. En vel dinga hung an nih. Jesslyn Roy. Awle, hi em hi umzie tak hi, tha bo leia chawl, em ni sawl leia chawl. Sawl leia. Sawl lei maw. An sin thaw ka la hmu naw. An sin thaw la hmu naw maw. Ei hotuhai hlak hi an pu mur mur an ro hi. Thaw ta, thaw ta, tak tak a ni hi. Thaw ta, thaw ta. Thaw ta, Upa Tlangcham. Hril nuom i nei am aw? Pu Cham, nang sawi teh. Tieng khawm hi sin thaw an lo um zing a nih. Pu Tlunga Maroi maw. Em, vawisun ei tlangsin hin hoi tiam. An hoi maw. A reng an maw. A reng an. 400 bawr vel. 400 bawr vel maw. Muk hleng a ti ti rawh. Inhliu vel ding kan ti ni. Inhliu vel ding maw. Aw. A ṭha. Hi bu le bel hai khawm hi kei dawk vawngin a um a. Sukfai vawng a nih. Sukfai vawng maw. Sin thaw dinga hung chun hoi bak a na chu an la ngir vel mei mei a nih. Sin chun la ṭan tak naw ning a tin thaw dan hi. Tu hi dar 12 le tin. U Than, mi sawl tam. Ei khawmpui ding hi phur am? Phur maw. PKNP inkhawmpuia hung a na. Inkhawmpui hi ieng tieng tieng am i lo buotsai ve a? I lo buotsai dan hung hril la. Buotsai nasa hle maw. Mikhuol iengzam i lo? 50 vel a lo. A ṭha. Lalhrietling khawm a phur hle a nih. Pi Sangkim, i phur hle tam ei khawmpui ding hi. Hi taka bawl mek a um hi ek in a nih a. PKNP Assam Hills Presbytery inkhawmpui Huonvenga um ding le inzawm a hin hi hi hmang hman ngei tumin mistiri hai khawmin thei tawp an hang suo a. Hi hi ei hmang hman ngei khawm ei hang beisei a. Pu Chawi hi mistiri amanih, jugali amanih, helper. Hi taka mi hi ek in a nih a. La hmang hman ngei beisei a nih. Vawisun hi tarik 28 a ni ta. Inkhawmpui hi tarik 31 a ṭan ding a nih a. Chu taka ding chun EFCI Huonveng local a thei tawp suoin pu mur mur a nih. Lalhrietling khawm a thaw nasa a nih. Ama hi sikul chawl tawpa vawisun tlangsin a hung a nih. Ni ngai nuhmei ṭhangruol pawl deu an na hi biek an sukfai. Pi Zawm hung en raw se. Hi hi EFCI Huonveng nuhmei pawla, nuhmei pawl vice chairman ni lai zing a ni maw. Hril nuom i nei am? Mikhuol in lo intung dan hai kha hril nuom i nei lo hril rawh le. I sin thaw lai zing khawm ni sien la. Mikhuol iengzam i lo intung? Pi Zawm. Aw, 40, 50 bawr vel a ti aw. Ni raw se. EFCI Huonveng local-a ding chun hi upa hlun a ni bawk a. Hi Upa Laltlangcham. Aman hril nuom a nei le, hung hril zo raw se, inkhawmpui ding le inzawm hin an lo inbuotsai dan hai maw. A mi hang hril pek sien la ṭhang a ti. In lo inbuotsai dan hai. Pumpui chu kan thaw a nih. Social work kan siem a lai. Kan phak ni kan hi. Aw, social work in siem maw. Tung hle a nih. Intung hle maw. Mikhuol iengzam in lo inbeisei a? Aw le hi, a la ṭhung char char a ni hi. Tu mani in hril hlak am hi? Bei ka hang lak a ni ti chu. A ṭhung pawl le sin thaw pawl le ei indai tawk tho an ta maw. Hi tienga hi an la ṭhung char char a ni, an hung inthawkin. Hi va hi a la ṭhung char char a ni, hung inthawkin. Em hril nuom in nei am? Pi Mawinu ama khawm hi Bawldur a inthawka hung vang vangin vawisun tlangsin thaw ding hi a hung hnawt tawp a nih. Hril ding a la vang maw, nakie le chu um a tih. Pi Sangkim hi sin thaw a hung ka sawn a. Hrik zawnga hung a ni maw. Pi Sangkim hung en rawh. Huonveng hi. Mikhuol hai in hriet ding pakhat a hung hril ding aw. Huonveng hi Hieng Haflong sunga um an ni lai zing khawmin mi boruok naw ang takin boruok hi a dei hlak leiin, puon thu kha a ṭhat thei ang tawkin hung inring dingin mikhuolhai kan dit suk cheu a nih. Ei nunghak nu hi ama khawm hi, khaw dam em in umna kha? Kei maw, Ramtling a ni khawm. Oi, Ramtling ni lo i umna. Ngaiban. Dawr hi hung en ro, hung en ro. Lo hung en ro. Hung en ro, hung en ro. Ngaiban Ramthara inthokin hi inkhawmpui hmang dingin a hung ta a nih. Aw, ama khawm hi. An hoi am an hoi naw hun veng hi a boruok ang hril ro le. A lum am a dei? A dei. A dei. Ngaiban Ramthar interview zuk la vat ei tih. Hi Haflong a hin, Haflong ka tina hun veng a hin hung um a, iengtin am boruok hi an hoi a ti am kan khawsak dan hai hi. An hoi, an hoi a ti ni chu. Hi ama hi ka unau a nih, ama hi fel em em a nih, nunghak fel vawisun khawm, Tlangchin a hung inthok a nih. Pui deu a nih. Thaw ding a vang a ti ni na chu. Mi an chang mur mur lai khawm. Pui deu chu a nih. Thaw ding an nei ngai naw ning a ti. Traffic in charge ding a nih a. In lo inbuotsai dan mi hang hril ro le. Traffic. Traffic hai in lo inbuotsai dan. Hril ro le. Aw, usher hai in lo inbuotsai dan maw. Iengtin am uniform hai te in maintain am a ni ti kha hang hriet nuom bawk a. Aw, hi usher hai chu uniform kan nei ding a na. Chun hi i mani ti a, i nupui thu awi deu lo in lo um a ni chun kan inkirtir el ding cheu a nih. Usher strict deu ka ni aw ka hi. Usher boss ka nih. I an dik chu lai chun ka lang sap sa nuom. Pi, hma tieng min ṭhung pek rawh maw. Aw. I hi lai san min ṭhung pek rawh maw, hma tieng a naw le. Min ṭhung pek rawh, a hnung tieng in tawl rawh. Thu awi deu a in um pek a ṭul a nih. Chun hi i mei ti ding mi angin biekin hai la bawl zo naw leiin maw. Usher hai thu kha in awi le a ṭul a nih. An dik a nih, an dik a nih. Hello guys, lang ti nawk ei tih. Inkhawmpuia hungtu dinghai fielna kan pek nuom cheu chu. Ṭhalaiin, keini Hun Veng Christian Ṭhalai Pawlin dawr kan buotsai ding a na. Chu huna chu, chu dawr chu buorip takin kan thaw ding a na. Mipuiin, in mi dawr seng dingin ei hang inditsakin ei hang ngen bawk a nih. Ka lawm e. PKNP conference-a hung dinghai hriet ding lang hril nawk ei tih aw. Motor in hung na, in hung dan ding chu, Welcome to Hun Veng tieng ni loin, Regal Sikul. Aw, Regal Sikul tieng pang khan maw. Lam pet a um a, kha taka khan in hung hlal ding. Tu khawm Welcome to Hun Veng Community Hall tieng hung lo dingin ei hung inngen a nih. Cherkhawbung. Pi Thani a naunu. In inbuotsai dan hril ro. Mikhuol iengzam in lo intung a? Fridge khawm in va lak tum ti thu ka lo hriet a. Mikhuol iengzam in intung? Ha? Mikhuol iengzam in intung? A hriet naw ni chu. A hmel khawm in hmu thei naw bawk le. A poi thak naw. Tuta ṭuma usher ding a na, in lo inbuotsai dan hril ro le. Usher a inbuotsai dan ding. Thu awi ding am, thu awi naw ding? Thu awi maw? Papui hai maw enkawl an tak. Chu lai kha lai an thaw ro ti chun iengtin am an fel ding naw. Chu uniform in nei ding am in nei naw ding? Uniform maw, hnam sen bik kan ta, zakuo kha, a rawng in ang kan ti deu a na. San chu nangin i ti lei khan, i ti naw ni si chu kan. Aw, uniform khawm an nei ding a nih. Aw, usher hai a pui deu ding a nih, tuta ṭum chu. Tuta ṭuma inkhawmpui ding hi chu a muk nasa ding a nih. Zakuo le, lukhum le, thilhi le. Ni pahni hi. Dawr tienga iem in lo inbuotsai dan, uniform in nei ding a nih, dawr a ṭhang ding hai kha. Uniform. Puon bi ding maw. Puon lai sen zakuo kha, an ang vawng ding a na, ieng zakuo man ta kha. A var maw. Dawr tienga in charge ding a na, a hlawk hmel khawp el. Cowboy, ama ieng in charge am a nei pek kha? Ṭhangna ka nei naw. Ṭhangna ka nei. An inṭhung kawp dan hi a um an el thei a, lo sui el ro. Ieng khawm ka hril naw ding kei. Lo sui kawp el ro. An inhme, an inhme naw. Save the date. Save the date, aw. Ama hi EFCI Central Choir member a na. I pakhat hi EFCI Hun Veng local a. I best haw hlak a nih. Ama hi junior la pass deu lo hai kha. An inhme khawp el. An ṭhian nu ni, aw, sir taka. Upa Biekmawi ama hi. Tuizawn te le Hun Veng EFCI a, i local a, i a hming um ve ve a na, a buoi thlak pek khawp el. I chuleiin an pha lama vawisun Tlangchin hung ṭhang thei naw a. I thingpui le bei a hung sawn e. A chunga i lawm tak zet a nih. Inkhawmpui de, inzawm hin iem hril nuom i nei am? Inkhawmpui a, tin la mikhuol khan pe teu lan deu deu. Aw, mikhuol a pek teu ding maw. Ama hi Tuizawn te ni bawk, Hun Veng ni bawk a nih aw. Mikhuol khawm tam tawk tak a lo inbuotsai a nih. Pilvum hai po po hi motor lam siem ṭhat ding ti a nih a, hei hi an hang bei tak tak a nih. Ṭhalaihai khawm ngai sien la. Lam khawm thei ang tawpa lo siem kha ei hang tum a. Ding chun bill hai motor-a thakin hunhai ei hang hmang mek a nih. A tough a nih. Chuleiin motor khawm kha a hung thla thei ding a sap a ni a. Ama hi driver a ni aw, i vawisun. A pil kan hang thak a, lama hai. I a kawr a cher in sawl a chu maw, pui deu a nih. A hmuna chu thau a thau. Rala inthokin a kawr angin hmun la khawm a thau a nih. Anni hi Huonveng suok ngei an ni hi, nunghak, Pi Ramtharmawi an ta ama hi Huonveng ṭhalai lo hmin em em hlak an nih. Tuta inkhawmpuia hung ṭhang ve an nih. Pi Mary John khawm Tripura tieng panga rawngbawl a mi lo suksan an ta ama khawm hi. Ama hi tuta inkhawmpuia hin a hung ṭhang ve a nih. Hlim deua inkhawmpui mi hmangpui dingin an hung ṭhang ve a nih. Pi Ramtharmawi an unau le an fel hle a nih. Tripura inthokin inkhawmpui hmang dinga hung an ni anni hi. An fel hle a nih. Mikhuol chu an hung tlung ṭan mek ta, Tripura inthokin an ni, an ei hmu phawt an nih. Thiem tak, ama hi driver thiem tak a nih, last piece. Ama chi hei nei an ta, Hmar nauin. A hmuna chu i, Hieng hin en mei mei hin in aw, mi turu ni hi, a kawr naw, a cher naw, a tak, a bula in va en chun a lo thau a nih. Pu Max. Pu Max a ni ma hi, a ro body lang saw vel a nih. Hi ngai khawm en ni, an pui a nih. Ama hi, ieng khawm a thaw naw a chu, en kaitu vel a nih. Conductor, instructor. Ana im hin. Mu choi, in zun in bathroom hai te ei hmang thei ta ding a nih. Inkhawmpui sung. Ei hmang hman ding maw. Im hi finishing hai ten zo an ta. Temporary a lo hmang thei chu. Temporary a hmang el ding maw. Ek in pahni ti rawh. Ek in pahni. A ropui e. Da hi road. Hi hi lamlien siem pawl le. A hi. Lamlien siem pawl Isak a roi. Mei pawl hai ang chemeu chu lam hai khawm a thler el an ta maw. Ero hi, nunghak Lalringdik. Nupui pawl a in fel i ti am? Ṭhalai hai in ei phak am ei phak naw? Taimakna kawnga. An ro hi lam hai khawm a mawi ti. Hi lam a hin. Ha mi tuel khawma plastic amani maw. Ti hai de hon phal ni naw ni. Nupui pawl hai in fai deua an hang siem a ni hi vawisun. A lam thei tawpin pil hai ei hang vur a. Aw, hi nala sukfai pawl khawm an um zing a nih. Hi hi. Mi tu ang khawmin ei hriet ding tu khawma one time no hai amani plastic hai de hon phal ni naw ni khawmpui sung ti chu ei hang suklang a nih. Nupui pawl hai ṭhang nasa takin an lak a. A fai ta khawp el. Lam hai khawm hi thei tawpin an hang vur ruol a. Motor hai hung tlung thei ngeina dingin tiin, vawisun chu kohran a tlang tawpin an thaw ve a nih. Motor khawm, two wheeler khawm ni sien la, three wheeler, four wheeler sai khawm hung thei vawng dinga rilru hang siem a nih.